Maqkuv yawhuiq 6. Yeqsur khoergar nae dovle-awr, aqyawf jawr-eu mirkhanq-anr ghofler-euq mae. Aqyawf-euq zaqlanr deuq khawf, aqyawf maeqnan caw tae khoflef-euq mae. Jawrnan ngae nan uqduq tanqnymr lafkhoer aqyawf maeq-eu tsov-euq mae. Aqyawf maeq gar tsov gar yagaq-euq tsawrhaq ghawqmyani zanqdui dui ler-awr, heulof-aer aer-eu mae. Tsawrhaq heughaq teulof-aer ghae-eu jeq aqgar laf-ir-euq nga. Aqyawf-anr biftaq-euq yasiq tsawrganr teu, aqgeu jeq-euq yasiq tsawrganr nga. Arnav nav-aer ghae-eu zanqler paq-aer ghae-eu jeq aqyawf mrdov laf nya-eu nga. Tsawrhaq heughaq Maqlir-euq aqli lafsar mar khoerghaq maqngeur nga lor. Yaqkov, Yorsaev, Yurdav, Sirmoq, aqha maernmr-euq ardov maqngeur nga lor. Aqyawf-euq aqduimaf deuq aqduimaf naeq-aer jawrluf mae tawr. Aqyawfmaf aqyawf-anr myavnav-awr byae-eu mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq-anr yawqgar navluf aqcawq taqhuiq naeq mae. Aerkhawf, aqyawf-euq jawrkhanq, aqyawf-euq aqyuif aqnyir deuq hawr-eu aqyawf-euq nymrkhanqzaq deuq aqyawf-anr maqtaqhuiq-a. Khoergar, zanqler paq-aer ghae-eu jeq aqyawf maqmr maeq nya-a. Nar-eu gawr-eu tsawrhaq heumyav ghaq khoertav aqlaf bafdav naeq-awr bi taqler-eu jeq janrnaeq nya-eu taefmae. Tsawrhaq khoerdeuq jan-eu nuima maqanr gar aqyawf zanqdui dui ler-euq mae. Khoernar, khoergar jav-eu pu deuq-anr Yeqsur ir-awr maeqnaeq tsovnaeq-euq mae. Ghaqkhaer 12 ghaq-anr aqyawf kuruiq-awr, nyiq ghaq-euq tiq mur mur mur-aer bi ir-euq mae. Naef yawjawf-anr taedov nya-eu baoq aqyawfmaf-anr bifnaeq-euq mae. Aqyawfmaf garma dov-ir ngae, gawqyoeq maqngeur nar, nuijeq tiqjeq-iq maqyur ni ir-eu gharduq aqyawf dawq bif-euq mae. Kaqmur maqhaer ghae-aer paertanq maqpi-eu uqtaf, yofpaf-anr pyur maqdawv anr ni, saeqnawv taef-aer nawq-awr paerkhanq dzerpar maqyur ni ir-eu gharduq aqyawf dawq bif-euq mae. Aqyawfmaf-anr aqyawf aernaeq-eu, Nawmaf nymr tiq nymr-anr nymrdav davler shaw nar, jawrduq khoertsanr-anr kharjawr khoerkeuvni nymrdav taq dav par. Nawmaf-anr maq hageuf-aer, nawmaf maeq gar maqnarhaq mawf-eu jawrduq-anr nawmaf irzaq nar, nawmaf dov-ir ngae, aqkuir paeqzaq-anr laef-eu khaqlaer sawvkhar naeq yaf-awq. Khoer-aq, aqyawfmaf-euq yawlaeq siqler ni mr-eu sarkir mae. Khoernar, tsawrhaqzaq deuq iqbax bi noeqpov-eu gharduq, aqyawfmaf ir-awr dawqmaeq maeq ir-euq mae. Aqyawfmaf naef ghawqmyani taedov-awr, nar-eu tsawrhaq ghawqmyani-anr tsir laef-awr lavtaq naeq-euq mae. Garkawv khoerdeuq dawqtawvluf sanqpaq Heqlov yagaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur-euq garkawv yawqgar navluf gaqdoe irluf-eu mae. Ircuf shawr-eu Yorhaq ghofdaef lar-euq ngar. Khoermirnae, zanqler paq-aer ghae-eu gar heudeuq mrnya-eu baoq aqyawf jav-eu ngar laer, tsawrhaq tiqpav na deuq aer-eu mae. Tiqpav na deuq-aq, aqyawf-anr Erliryav nga laer aer-awr, tiqpav na deuq-aq, Arhuba, Miqyaer gharduq ngaeqdan-euq tsawrhaq deuq-anr dur-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq ngar laer aer-eu mae. Garkawv khoer sanqpaq Heqlov yagaq ngae, Aqyawf-aq, ircuf shawr-eu Yorhaq khoerghaq ngar. Aqyawf-euq uqduq ngaq nae tsov tsaev-eu khawf, par ghofdaef lar-euq ngar laer aer-eu mae. Heqlov-aq, yawqha-euq maernmr ciqciq ni ghae-eu Pirlirpuv-euq miqzaq Heqlordir-anr sheuq-eu mae. Zaqmiqzaq khoerghaq baqdanae Yorhaq-anr paf-awr tawq-anr bidawv-eu gharduq, Heqlov nae dawq bif-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha-euq maernmr ciqciq ni ghae-eu ghaq-euq miqzaq-anr sheuq-eu maqtsaq-a laer, Yorhaq nae Heqlov-anr aernaeq-euq mae. Khoermirnae, Yorhaq-anr Heqlordir muir duidui-awr saef mawf-eu mae. Aerkhawf, Heqlov-anr maq lavtawv nya-eu mirnae, maqsaef nya-aer jawr-eu mae. Heqlov-aq, Yorhaq-anr guv-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yorhaq-aq, muiq-eu shawr-eu yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae laer aqyawf siqnya-eu mae. Khoermirnae, maqbi calarni hawpir naeqluf-eu mae. Yorhaq-euq dawq kharya gaq ngae, aqyawf nuima maqsar khawf, Yorhaq maeq-eu dawq-anr aqyawf narhaq mawf-eu nuima anr-eu mae. Arsaq saqlar ngae, Heqlordir Yorhaq-anr saef-eu yaeflar-euq mae. Khoer-aq, Heqlov daefle-euq arnan-anr noeqkeuv-awr bawq-iq janr ngae nan mae. Khoerngae nan, sanqpaq sanqma geufluf-eu yawhuiq yawmanr deuq, guirguirmaf khoertav uvlanr-eu yawhuiq yawmanr deuq hawr-eu, Gaqliqlaer mirkhanq lafkhoer myavpyawq navmaer jav-eu aqyuif aqtsu deuq-anr hawqbyawr lawrnaeq-euq mae. Heqlordir-euq aqbur urlar-awr garnyae nyae maeq gar Heqlov hawr-eu aqyawf-euq daqyan khoerdeuq nuikhanr shir duidui-eu mae. Khoermirnae, aqbur khoerbur-anr sanqpaq Heqlov aernaeq-eu, Nawr kharshar mawf-eu jeq shar-awq. Ngar nawq-anr bif ma. Aqyawf kamq-awr aer-eu, Nawr kharshar-eu jeq bif ma laer ngar kamq ma. Ngaq-euq mirkhanq tiqpav pav naeqlaf laer shar khawf, ngar pav naeq ma. Khoerngae, aqbur khoerbur dov-ir-awr, Ngar aqgeu jeq yashar nmr laer, aqyawf-euq aqma-anr narhaq-euq mae. Aqma ghaq aer-eu, Ircuf shawr-eu Yorhaq-euq uqduq shar-awq. Aqbur khoerbur sanqpaq Heqlov jawrgar yawkawr-aer par ghoflar-awr aer-eu, Ircuf shawr-eu Yorhaq-euq uqduq Kuqmaq saerbyaer-anr dawv-anr-awr, nymq mr heugar biflaf gar geufmawf-eu ma. Dawq khoerdawq baqdanae sanqpaq Heqlov noeqshaq duidui-eu mae. Aerkhawf, daqyan khoermyav ni ghae-eu maeqshi, aqyawf kamq tsaev ghaq-euq mirnae, aqbur khoerbur kharaer-eu lof-aer maqjanr naeq-aer maqghae nya-a. Khoermirnae, khoergar lofluf-eu yaer tiq ghaq-anr yawkawr-aer khaerghae-awr, Yorhaq-euq uqduq yurlaf-eu gharduq dawq bif-euq mae. Yaer khoerghaq tawq-anr ir-awr, Yorhaq-euq uqduq coer tsaev-euq mae. Khoernar, khmqmaq saerbyaer-anr dawv-anr-awr, aqbur khoerbur-anr ciqnaeq lar-awr, aqbur khoer nae aqma ghaq-anr par ciqha naeq ir-euq mae. Yorhaq-euq zaqlanr deuq garkawv khoer yagaq ngae, aqyawf-euq ghawrmawr bafkhof laf le-awr, lmqbymr-anr bafpanq naeq-euq mae. Ghaqkhaer deuq Yeqsur jawrgar par ghoflar-awr, aqyawfmaf nae mr yaf shar yaf-euq garkawv hawr-eu maeq yaf tsov yaf-euq garkawv dawqtawvluf aqyawf-anr dzawrnaeq-euq mae. Tsawrhaq lar-eu maqtsaevler-eu mirnae, Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq ghaqkhaer deuq hawq dzaq-eu maqdan-a. Khoermirnae, ghaqkhaer deuq-anr Yeqsur aernaeq-eu, Aqduimaf taef-aer ciqcurni ghae-eu jawrduq-anr ir-awr ghaqnaq naq-ir kar-eu. Khoerngae, aqyawfmaf taef-aer lawq dziq-awr ciqcurni ghae-eu jawrduq-anr dov-ir-euq mae. Aqyawfmaf dov-ir luf gar tsawrhaq ghawqmyani mawr-awr, aqyawfmaf-anr hawtsiq-euq mae. Khoermirnae, meuq yawqmeuq navluf-anr jawr-eu tsawrhaq deuq aqyawfmaf-euq maeqhu danrtav pawnae caev-awr, Yeqsur hawr-eu ghaqkhaer deuq-euq jeqhu caevkeuv-awr jawr-eu mae. Yeqsur lawq lafnyir dovle-awr, tsawrhaq armaf mafma-anr yamawr ngae, ghawqshaq haw gaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-aq, yawr bo-eu ghaq maqjawr-eu yawr yawrmaf-anr dur-eu mae. Khoerngae, aqyawfmaf-anr ghawqmya jeq maeqnaeq tsovnaeq-euq mae. Uqcif uqtaw tawle ngae, ghaqkhaer deuq aqyawf jawrgar lar-awr aer-eu, Uqcif cifle shaw-iq ngar. Khoeruqtaf, jawrduq heu tsanr-aq, pu-anr garmanr kaq-eu jawrduq tiq tsanr mae. Tsawrhaq heudeuq-anr pyaeqnaeq-awr, dawqpae jav-eu pu doeni, dzaqdzaq dawrdawr bi pov zeur dzaq-ir-eu maqtsaq-a lor. Yeqsur aer-eu, Nawmaf aqyawfmaf-anr tiqjeqpaq bidzaq-awq. Aqyawfmaf aer-eu, Tsawrhaq heudeuq-anr bidzaq-eu gharduq, pyur maer byav 200 byav poeq kaqmur zanrlaf ir-awq lor. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf kaqmur armyav yamr te. Tiqpov haw-ir sher. Aqyawfmaf pov haw-ir-awr aer-eu, Kaqmur 500 hawr-eu ngaqshaq nyiq mawr anr-eu taef nga. Tsawrhaq khoerdeuq dawqtawvluf-anr daq zawqdae khoertav armur bir-awr binuir-eu gharduq, ghaqkhaer deuq-anr Yeqsur dawq bif-euq mae. Khoerngae, tsawrhaq khoerdeuq 100 ghaq armur, 50 ghaq armur laer murmur-aer nuir-euq mae. Khoernar, kaqmur khoer ngaq siq hawr-eu ngaqshaq khoer nyiq mawr-anr Yeqsur yur-awr, mqpaw ghawrleur-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu mae. Aqyawf kaqmur ngawf pyaeq-awr, ghaqkhaer deuq-anr bifnaeq-awr, tsawrhaq armaf-anr bibir naeq-euq mae. Ngaqshaq khoer nyiq mawr khawf, tsawrhaq dawqtawvluf-anr aqyawf bibir of naeq-euq mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf tiqdaev yadzaq-euq mae. Maqdzaq jircoer-aer dzaeqlar taq-euq kaqmur hawr-eu ngaqshaq khoerdeuq-anr ghaqkhaer deuq ghov uiq ngae, khavpuq 12 puq byanlar-euq mae. Dzaq-eu tsawrhaq dawqtawvluf 5000 ghaq byan-eu mae. Yeqsur tsawrhaq armaf-anr bi of ir luf ngae, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr tiqpov taef-aer lawq lafkhoer bi ur ir-awr, lan nuibaq-anr jav-eu Beqdzerdaq meuq-anr bi ir tawq-euq mae. Aqyawf tsawrhaq armaf-anr ghawq ir ghaq-awr, gawqjawq-anr guiqlanq sharler-eu laer le-euq mae. Uqcif cifle ngae, lawq khoerlar lan ghanrcae irkeuv-awr, Yeqsur tiq ghaq taef-aer danrtav jawryaf-euq mae. Aqyawf-euq zaqlanr deuq jaqlaer-anr ciqdaq-awr lawq ya heu-eu baqdanae, ghaqdoer doer duidui gar aqyawf yamawr-euq mae. Yarpoer doer taw naqliq smr laf dzaeq-ir ngae, aqyawf ircuf khoertav garma cancan-aer aqyawfmaf jawrgar oe-euq mae. Aqyawfmaf-anr aqyawf irdzeur-eu laer ghae-eu mae. Aerkhawf, aqyawf ircuf khoertav canluf gar aqyawfmaf mawr-awr, shavshir naeq nga laer noeq-awr gur-euq mae. Aqyawfmaf yawqghaq navluf aqyawf-anr mawr-awr, uf duidui ir-euq mae. Taqguv, nuima taqbaq, ngar ma laer aqyawfmaf-anr Yeqsur aernaeq-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf zifluf-eu lawq lafkhoer aqyawf ur-ir ngae, jaqlaer baw-eu naqler-euq mae. Zaqlanr deuq zanqdui dui ler-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq 5000 ghaq-anr bidzaq-euq garkawv khoer aqyawfmaf noeq maqdov-a. Aqyawfmaf-euq nuima kafduiq ni ghae-eu mae. Aqyawfmaf lan tsaevdov-awr, Geqneqsaqlaer mirkhanq-anr irkeuv ngae, lawq paftawf yaf-euq mae. Aqyawfmaf lawq lafnyir dov-ir-euq naeq-aer, Yeqsur-anr aqcawq tiqpov taef-aer hawsiq-euq mae. Aqyawfmaf mirkhanq khoerkhanq coeqdoe-awr, nar-eu tsawrhaq deuq-anr seuv yof khoertav bi yuf-awr, Yeqsur jawr mae laer kharya gaq gar baf ha lar-euq mae. Pu doeni, meuq doeni, yarkhanq yarlawq doeni, Yeqsur khar ir kharlar dov gar laevlaev tsmr tsawrhaq uiqler duq-anr nar-eu tsawrhaq baftaq-awr, Yeqsur-euq paerkhanq paerdanq-anr taef-aer khawf bi toeqciv laf-eu gharduq aqyawfmaf shar-euq mae. Khar toeqciv-euq deuq nargawr taqler jir-euq mae.